Pigpapasalamat ni Nanay Grace kang Barangay Gogon sa syudad ni Legazpi na mayo ng bagyong Chedeng. Apwera kaya sa posibilidad na magkusugnaan sa iyang dilihensya sa pagturutinda ng Baduya, mas maray manda ang mayo ng bagyo, urog pang may abnormalidad pa ang bulkan mayon. Pabor man sa mo yata, naglalakaw sa mga tao na mabakal ko yan. Na, ang tag-uran kaya, daisin na nagbabarakal ka, nauulangani kang uran. Sigun kay Ariel Zamudio, kasubanggi ikan dagos ng magluwa sa Philippine Area of Responsibility o parang bagyong Chedeng. Sa ibong kainipa dagos manggiraray na makakamati ang rehiyon ng mga panakanakang pag-uran, pagdalugdog asin pagkikilat. Ngunya na simana mas mangingibabaw ang mainit na panahon. Alagad bako na ini kasing init kumpara kan mga nakaaging bulan. Kaya since nag-declare na ang pag-asa ng onset of rainy season, lalo na digdiyo sa may yung western part kang sa tong nasyon. So then na po kita nag-i-issue nung heat index. Dugang pa kan pag-asa, makakamati ning pigaapod na local weather, urog na ang mga lugar na nasa pamitisan kang bulkan mayon na epekto kang pigpapahiling kaining aktibidad. Ngunyan yung yung direction kang winta generally from hali sa sur sa sa sur-sulupan, so from south to southwest yung direction kang winta. Sa ngunyan daiman na ibang pigbabantayan na raot sa panahon ng pag-asa. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.